Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyon amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nga intay ilingad itinagan a Norma, at tubo iti Ilocos Sur, ngam iti agdama kat addan iti Hawaii. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Confieso family ti Santiago City kan Daligcon family ti Cordon Isabela from Rose Ann Confieso ti Hong Kong. Jan Israel Soriano ti Malolos Bulacan, aganad kayo amin dita. Quiñones family ti Aringay La Union from Francis Quiñones. Sister Connie Daisy Sawyer ti Hawaii from Imelda Aquino ti Santa Ilocos Sur. Betay kan Hakuban family ti San Lorenzo Ilagan Isabela from Josephine ti Dubai. Marlene Mina and family, Cheristan Gelid, Feli Fiesta, kan Soledad Valencia Bued, ti Binalunan Pangasinan from Yonora Bautista. Mother ko Priscilla Cacho ti California, USA. Kakabsat ko Adalari Cacho ti Ireland, kan Margie Cacho ti Spain from Erwin Cacho ti Urdaneta Pangasinan. Shout out kada Imelda Velasquez kan Josephine Jose. Kasin ko ani kagawad Marvin Baniked ti Nalbo Sur, Luna, La Union from Nida Nieveras ti Hong Kong. Katugangak ani Magdalena Sugitan ti Karupian, Baggaw, Cagayan. Kastamat Dalita Abarientos, Pina Pascual, Susan Pataray, Marina Kapala, Mirna Tapulaw di Takalyaw, Baggaw, Cagayan. Alejo Taberna Mundo Terrenal Family ti Tangadan, San Quintin, Abra. Amado Mendegorin, Jessel Malano, Mayjoy Amigable from Amado Mendegorin. Renz Ronnie Baldo kan Vincent ti Santo Domingo,
from Kevin de la Cruz. Hector ken Loisa Baitek ti Canada, from Rolly ti Melbourne, Australia. Tomas ken Henry Bacani, Ricky ken John Pascual, Rizalyn ken Marcita Bacani, kastamot ni Jennifer Pascual ti Barangay Malamag East, Tumawini, Isabela. Shout out pa'y kada Ayla May Joan, Gian Alea Faye, Galapon ken Joselito Galapon, ti Bugnay Jadin, Nueva Vizcaya, from Ana Delphine, ti Singapore. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Norma. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Umunay ti amin, agyaman akmanang, tababaan ka dagiti ipatpatangatang nyo apakasaritaan, maliwliwa kami akailyan nyo nga addan diti balasiw taaw. May kadwa, agkidawak iti dispensar, tamamati ak nga adayo ang natataanganak ngam iti sika. Ngam Manang Emmy latati inyawag ko ken ka, taday taket nga rudan tinakaerwaman mi. Agtawa na kaminan iti 70 iti agdama, ngam agpada kami iti asawak anapigsapay laeng, kan adda kami nga agpada diti Hawaii, karaman ti kakaisuna nga anak mi. Normal at tantiyawag mo kanyak manang, kat amin dagitinagan nga inaramat ko iti surat ko, nasukatanan. Kang itingitan ti pandemya, idi na-search ko ti YouTube channel yo. Kat sipod idin, diya ko nagliway a nagdengeg, tunggal ada upload yo. Kaya't kumot nga ibinglay ti may sa apagteng ti biyag ko manang, ama ko na ka nagbalinan at tugot iti dana ti biyag ko. Napasamak da ito'y, idi adda kampay laeng di tapagilyan tayo a Pilipinas. Norma, kitay pa'y nga si Ilsen ka. Di ka kadipay lang maturog? Adalo man terabi. Talaga ajak makaturog, Ricardo. Pampanunutot ti kasasaad ta. Ha? Ni, apay Norma. Ada ka di parikot iti kasasaad ta? Saan ka kadi kontento iti estado ta iti biyag? Agpada ta nga da natalgad a trabaho na. Ada babaunan ta. Saan ba't asinsinan to na ipundar ta abalay pag nanaidan ta? Saan aday ta ti dakdakamatek a kasasaad ta? Tano may papan ka dagiti material abanag, awan ti problema ta, nang runa kanyak. Anya nga rin ti pagparparikotam. Anya ti pakadukutam may papan iti kasasaad ta. Ti kinaawan pailat anak ta ti pampanunutan. Ah? Maamakak, Ricardo. Ang mga nudikan maikan iti anak. Anya ka din day ta sasawam Norma. Diyak maliklikan ti agdanag. Agpadatan nagtawon iti nasurok talupulo. Naimbag kang katalalaki ka. Nagsiya. Mabalin ka din Norma. Gusto ko man. Saan na day ta ti pampanunutan? Ricardo. Ora niya pa iti mapaspasamak. Saan tong agbaliw ti panagayat ko kon ka? Ora di nakmaikan iti anak. Tandaanam day ta. Gusto pa ilati imbaga ni Ricardo nga asawam, Norma. Umay ka dito'y balay. Ha? Kaya siya asawan tatang? Nakasarita yun ni Ricardo? Kano nagsapa adim magas dito'y balay. Kinasarita na kami kan ni nanang mau. Anya timbaga na kada kayo tatang? Apay ngay may dito'y? Ay kaimbaga na ati pagamamkam anak ko. Tatang? Amom Norma, anak. Siya kunti mangibagbagakan ka. Sa bahalay ni Ricardo. Saan nga iso tay nalaka ama opay. Madlaw anapudno ti panagayat na kan ka. Tatang? Naibaga na ti maipapahan iti kaawan pailat anak yo.
nga isukano ti pagamam unay. Anya ti rumba nga aramidak tatang. Ang mga numapanunot na kapanawan ni Ricardo, gaputadyak maipaayan iti anak. Ay unay kan anak. Ay bagbagaklaan asabali ni Ricardo. Saan akas kadagiti daduma analaka maupay? Nadlaw tinalaos apa nang ipatagnakan ka. Ket mamati ak asaan basta maapektaran ti estado ti panagasawa yaw, gapulaeng iti kaawan ti anak yaw. Tatang, Iso mabalin ka di Norma. Saan kumatila pakarerebokam? Saan akong formiladitan ti pagamam ka anak ko? Agtalak ka iti asawa. Kun maysa, naganubat ti pamuspusan tapno masulbar ti pagparparikuta. kas ko maitian niya, tatang. Agpakita iti doktor anak ko. Saan, tatang? Diyak kayat. Maamakak. Amang ano siya tada diferensya na. Diyak lakit di maaklong dayta. Mal, no di mo kayat ti kasta. Mapalin mat nga agampon kayo laagain, itagbalin nga anak yu kan ni Ricardo. Ha? Kayat nga ta ni Ricardo ti kasta, tatang? Kasaritam di asawam anak ko. Pagsaritaan nyo anaimbag ti maipapan, iti dayta abanak. Si kamat Ricardo, apay anapan mo pala imbaga kadagiti dadakkel ko ti maipapan iti napagsaritaan ta. Anya ko matidakas na ngay. Kan maysa, naganak mo dagi jay. Nadaman kang runa na makaawat iti sitwasyon ta. Isuda dagi ta. Awan mata dagiti dadakkel ko ta ulila ko. Isu nga awan ti dakas na ti inaramit ko. Nagunag man ti panagsinaay mo. Pampanunutom pa lang ti may papaniti kaawan ti anak ta? Di ako maliklikan a panunutan day ta. Ngamin, aging gaakastoy ti sitwasyon ta, madanagan aklat ta. Ang mga nukadlatlatan a panawan na, tadi ka maikan iti anak. At day ta ka manin Norma. Mabalin ka di asaan ta na pagsaritaan day ta. Iti kasta, saanan nga iso ti pagparparikutam? Kaya't kung aminan at talaga ti maadaan iti anak Ricardo. Nga madanaga na, tawan samot kapasidad ko nga agsikug. Ay unay kan aya. Kay bagbagaklaan, saan ta ko Kaya ba na... mo ka diti agampon, iti ibilang ta nga anak ta Ricardo. Di mo ikaskaso tinasaok Ricardo. Lipata mo tinaibaga. Ne, apay nga adya kikaskaso. Ricardo, No bilang nga damaampun ta nga ibilang takaspudpud ng anak ta. Saan kanto ka din niya agdandanag, may papaniti kaawan ta anak ta? siguro. Ne, apay nga siguro. Ti kayat ko nga isungbat mo, kat day tayo sigurado. Ulitak ti salutsut ko Norma. No bilang adan ibilang taapod nung anak ta. Agulimak ka din ti pakinakam mo. Ay daparan, nakaragrag sa akin dagiti agasawa. Awan ata ka maudyanan na, adan maibilang da nga anak ta. Nagulimot magsiguro di anak ta. Saan na nakas iday akanayon na madanagan. Diyak man amo ka ni Norma. Kumpormila pagamam ka na. Nagsaya ata na naulimag ti biyag da nga agasawa ngam kumpormila dita ti pagdandanagan na. Saan tamot kit di mababalaw ah? Siyempre, madanagan mo't ngamin. Ngam itataadan na ampunda.
gulimag-matngatan ni Norma. Sapay lako maa. Ina naimbaglaengan ata nakasingsing pot di manugang taulay. Awan na pulos ti makunak ka ni Ricardo. Malaksid a pagwadan nga asawa, talaga ang mapagpiyaran, kan maipanakil nga adigi ti pagtaengan. Kat dakkel abanag dayta aron bang apagyamanan ta. Takas ka ni Ricardo, tinakiasawaan ni Norma nga anak ta. Talaga madanaganak iti sitwasyon mi ka ni Ricardo manang Emmy. Agpada kami nga minan nga agtawan idi, iti nasurok 30 ngam awan paylat anak mi. Amkak nga amangan no panawan nak ti asawa, no bilang iso anagdandanagak. Pinatalgadan matket din ni Ricardo asaan to nga agbaliw ti riknana para kanyak nga uray awan anak mi. Uray dagiti dadakkel ko manang, kinasarita na pa yan, maipapan iti pagamamkak. Aging gangarod iti napagnumuan mi ti agampun laengen, iti ibilang mi kas pudpudno nga anak mi. Nakaragragsak kami ka ni Ricardo, idi naampon mi ni Donnie. Agtawan idin iti dua, idi inampon mi. Kat kas lehitimon anaganak na, inaramid mi ti amin tapno mapadakkel mi anasayaat. Isu na laang manang taada pagteng adi mi pulos ni namnama idi agtawanan iti 8 ni Donnie. Donnie, umay kanak kong taggidan ng nagarmusar, tay dagas ka na di pagadalan nyo. Wan papa? Mala, agplastar ka ni tisango ti lamisaan. Masapol nga agarmusar ka sakbay mapan kay di pagadalan. Ni mamangay papa? At talabit iti banyo. Ni mamang sama ti agbakbakwar papa? Wan nga agpaiso. Anya nga tati mapaspasamak kan kwa na. Mabit lang, Donnie. Amok na niya ti mapaspasamak kan ni mamam. Kasla sa anak pala mamati, Ricardo. Kasla imposible. Saan nga imposible, Norma? Nalawag din baga tinagpakitaan ta, doktor. Masikog ka. Kat pamanagnak pa data pregnancy test nga daytaken ka. Kalpasan at tinaming nakati, doktor. Ricardo, kamaudyanan na. At danton anak na. Uwan nga rod, Norma. Ngamni, di mo liplipatan ti bilin ti doktor. Medyo maselan hindi pa nagsikog mo. Gapu itag na mga edad mo. 40 nga minen. Di ka agdanag, Ricardo. Aramidak ti amin, tapno masaluhadak ti sikog ko. Aganadak akanayon. Rumbang laan, tadyak kahit nga dadaga sa mapasamak kada kayo iti sikog mo. Iso apang nga asim, ha? Aganad ka akanayon. Ay na, napalaos ti ragsak da Norma kan Ricardo, paraan.
Wala, kasalumot nga may. So magmamano atawan tinapalabas manipod inampunda timbilang da nga anak. Kalat ang nagsikog ni Norma. Hingarod asino ko mangay timang namnamang agsikog pa'y ni Norma kat nasurukan 40 ti taon na. Naku namon uleg. Tay ibagbagada minupusal baby. Anya menopusal baby matataltalang gutangam mo't dita. Saan pa'y mo't nga agmenopos di anak ta? Si kamot uleg. Pangaring laeng di imbagak. Kasi mo't gamin talaga ti ibagbaga ti kadwan. No ti babae kat agsikugpay iti tawon na 40. Minupusal baby ti awag da ijay. Nita inulit na pa'y laeng. Imbagak lang arudan na saan pa'y nga agmenopos ni Norma nga anak takot. Isa babaling ka di paran. Ikaon mo madlanay tabibig mo naawan tinasaya at nga agaon. Di ka sumanao no di mo amuti sarsaritaam. Maturog takit din taday, rabien. Apay nga akaungat nak nga rudan. No saan pa nga agmenopos ni Norma nga anak ta? Kasi ka nga raw tinalawag nga agmenopos ulay. Anya, kayat mo ti madusag, paran. Kayat mo. Ay, saan? Saan? Si kakit demon. Alang nga rudan. Maturog talaang kayo. Saan ta na pagsaritaan ti may papankadag iti anak tataamangan no sa tumanayin ti dakas. Maselan ti panagsikog ni Mamam Doni. Isa saan na ron ba nga may stress? Tamangan na niya ti mapasamak kan kuwana ken iti sikog na. Di kagdanag papa, taripatwag ni mama. Nasayat no kastanak kong. Ngamin, adim ti sikog ni Mamam. Wen papa, amok dayta. Kat sigurado naragragsak tayong tumanan na dan ni ading ko. Naku na amon Doni. Into na danton ni ading ko. Aw-awirak to, papa. Rombang laeng nakong. Si Katimanong, iso asikanto ti mangisakit iti adim, wen? Wen, papa. Apay akastoy kanya kita ni mama, papa. Apay nakong. Anya ti maipapan ka ni mama? Kasla naguyong ita ni mama. Kanayon nakpayabog kawan. Anya? Day tatag pa iso papa. Namjaklat ta ni kaskaso. Amangan kunak no kastelaeng tamasikog. Uwan Doni. Kasayatan ti kastangar aramidam. Di mo latan ikaskaso ni Mamam. Apay anak ka unag ti sinaay mo, Ricardo. Nakaring ka pa yung matlagayam, Norma. Unak to nakaturog kan. Kasano ang makaturog ak ngay, kat itay pa'y apalpaliiwan ka. Kasla nakaununag ti pampanunutan. Ada ka di parikot mo? Awan. Saan lang kami na mapuna si tiisip ko, tinaibaga kanyak ni Donnie. Apay day dyan nga ubing. Anya timbaga na kang kaya. Apay akas lang masuron ka mo ten, Norma. Kasano kat makapasuron day dyan, Donnie? Anya manan ayat naramid na. Awan, Norma. Awan ti madingay naramid ni Donnie. Naibaga na lang kasla ka na yun ka ang makaungungot kan kuana. Ay na, masurong na ka talaga kan kuana. Ay, tsak man amo. Panagrik na kat. Ay. Alan, Uston. Lipato mo tinay bagak. Maturog to kit din tani.
Saan ang nasayaat kun katagpuyat gapu iti kasasaad mo? May sapay dayta. Pampanunutek ti naibaga ti doktor ko, akas la saan anormal ti panagsikog ko. Norma, Maama ka, Ricardo. Ang mga noon niya ti mapasamak. Uwan no saan? Amangan ket dino ipasngay ko ti anak ta nga, adda pa kapilawan na. si kakit dimat. Saan nga minakumpormila ti pampanunutam Basta agkararagta. Agtalikta iti namarswa. Iso ti nang ipaay ka data iti dayta parabor. Kat mamati ak nga awan ti madi a mapasamak iti anak ta. Jak amo manang Emmy, ngam sipod nagsikugak, nagbalinak matan ama nagpupungtot. Kan masansan ama ungtak ni Donnie. Ngam gapu siguro ta napadakkel mi anasayaat ni Donnie. Nagtalinaed anasingpet, kan naraem nga ubing. Nga uray pa'y mababainanan iti panagsasaok no dadduma. May sapay kadagiti mang burburibor kanyak kabayatan ti panagsikug ko, kat tinaibaga ti doktor, akas la saan anormal ti resulta dagiti check-up ko. Ngam di namot maibaga, no anya talaga ti saan anormal kanyak. Iso atap no mapunas ti panagdandanag ko, kanayon apalagi panak ti asawak, asaan kami nga umibet iti namarswa. Aginggaan nagpasngaya kon, kat nalaos ti ragsak mi, ta normal mat ni Yasi nga anak mi. Ngam idinagtang ni Yasi ti tawan asa nga pulo, kalaat nga darimswa ana magbaliw iti pamilyami manang. Naawatam ka din timpalawag ko kun ka, ading? Wan manong Donnie, amo kun nga aramidan ti assignment ko. Nasayat mo't no kasta. No bilang adda di mo maawatan, ayaban naklaeng. Manong, apay ngay, nakakuskus na umutan ti pa nagkitak. Anyan ti mapaspasamak kun ka, Yasi? Manong, dandanisan kamutan ang makita. Nagkus na ti pa nagkitak. Ala, adi. Di mo lidlidan dagiti matam, Ang mga nukarkaro ang mairita. Nagkusnaw at talaga ti pa nagkitak, manong. Apay akastoy mo tan. Apay yan. Adi nga binti napasamak aya apaw. Tultulungak na ading ko Yasi nga garami dita assignment na lolo. Idi kwan, kung nanakalat ka na kimusnaw ti panagkita na. Adi Nay, apay ka noongay. Jak matam mo, lolo. Kalpasan na, inungtan na kan ni mamam. Kasta ka day. Wen, lolo. Tiyan mo na siguro kat adama di ngay naramit ko kani ading ko. Awan, lolo. Tultulungak lang ita assignment na. Ay, unayin ayan ni Norma. Apay aya pagpupudutan na kalaadagaws. Jak matam mo, lolo. Awan anyaman na. Maawatak ni mama. Nagdanag ngamin kapo itikas diyan napasamak ni Yasi. Naimbaglaeng nga nawada ti panagpampanunot mo doon Ano saan?
Amangan no nagpasugnod ka na namin pinsan. Kaslajak pa'y lapat siyan tinaibaga ti Dr. Ricardo. Apay akas di mo ito. Norma, Sana mabalin na mabulsak ni Yasi. Uray siya. Diyak kayat. Nalawak ti ko na ti doktora ng taming kaniyasi. Ada posibilidad na mabulsak ti anak. Gapoy ti sana may lawlawag a kondisyon. Nalabit nga epekto tinaladaw apa nagsikog mo. Wando posible ka no ang matawid. Ang padatangawan puli na abulsat. Isa pa nagkunak. Tinaladaw apa nagsikog mo ti makagapo. Karaman pa yung dagiti tinumtumar mo iti nga agas. Tapno masigurado talain nga awan ti dakas ang mapasamak iti sikog mo. Ay, Diyos ko. Payakas na imatan. Ay, Jack Maklon na iti apasamak, Ricardo. Jack Maklon. Norma, gusto ko ma. Di ka pangit. Agkalma ka lang. Ayan nga ron itan iyasi nga apo ko tangay paraan. An ije balay ta. Ay na. Oray la mabriat ti barokong ko itay amangkit kita kenkwa na nga agsangsangay. Gaputa limidem kanon ti panagkita na. Ayun, ayan. Anyan di kasya napasamak iti apo ko paraan. Nga ron nakakaasin ni Yasay. Madudog ti pusok amang pampanunot iti kasasaad na itan. Apay ka no ngamin aya. Anya ti rason na dyan napasamak ni Yase. Posible ka na at tinaladaw apa nagsikog ni Norma. Anya? Sigun ka no pa'y iti doktor da. Posible aday giant ti epektaw tinatakwatan na ide asaan anormal akasasaan ti apo ko ta edi sikog pailaan ti inana. Ayun ay matan. Nagaayam dagiti kakasta pagtagaya. Awan nga raw. Italaang mata na amuak a posible gayam ti kasta online. Diyak pulaw sa impagarop nga agbanag akas jay ni Yasay nga apo ko ta. Tinakakaasay nga apo ko ta. Kanayon kalatan na naliday, ading. Manong Tony, Siyak dadamay kaway ti kasta kasasaad mo itan, Yasi. ikagkagumaak nga aklunan ti kasasaad ko, Manong. Nga marigata na. Pudno nga, at dapay lang maaninag ko ita, nga oray na ko drupon. Kas na ibaga ti doktor, posible adumtang ti kanito, apasig tulatan asip nga ti makitak. Saan ka mapukawan iti namnama, ading? Jack itulok ngagbanag ka bulsak. Kasta ti ko na ti doktor. Agkararagta, Yasi. Agpatulong tayo ti Diyos. Manong, Dahi ti tandaan na, mading. No adda maaramidak. Aramidak tap nagsubli ti panagkitam. Ipatpatag ka unay.
Katsakat niyag ba nagkaabul sa kitag na nayon? Jaklakit di kayat? Norma, agsangsangit ka manen. Apa yan? Dagiti anak ta, Ricardo. Apay dadoni kanyasi. Saan daan adlaw nga daak lang iti asidagda, iti agsarsarita da adwa. Nangagko amin na saritaan da. Norma. Diyak malaptan ti agluwa. Gapoy tinangagko pa nang isakit ni Doni iti adi na. Agasam tinakunana iti adi na. No anda maramidan na. Tapno agsubli ti lawag dagiti mata ti adi na. Aramidan na kano. Awa na pulos pa nagdua-dua na nang isawang iti kasjay, Ricardo. Normal, saan na nakaskas daaw dayta? Pinadakkel ta na singpat ka na responsable ni Donnie. Saan ka di? Uwan ba't kiti? Hanggang makonkonsensya aklakay. Ngamin, nagbali na ka na kuspag ka ni Donnie. Sipod idiin si kugkutipudpud no nga anak na. Sana mailibakan ka dayta. Ngam nagtali na eda na singpat ka na tudyo ni Donnie. Isodyak malaptan ti makonsensya. Kalpasan dagiti nangag ko ngayon sawang ni Donnie. Para iti adi na. Ading, panawan ka pa dito balay tamasa pala sumra ka kiti pagadalan. Wan manong Donnie. Amok amalmalday ka. Gaputa, masapul nga agsardeng ka pa'y lang nga agadal. Takas tamot ti kasasad mo ita. Wan nga rod manong. Mailiwak ka dagiti friends ko in school. Sana bali ading. Into nagsublinton tilawag dagiti matam. Agkikita kayon tumanen. Makakita aktupay nga ta, manong Donnie. Imbagak matengan ka ading. Di ka mapukawan itinamnama. Awan imposibility Diyos. Talaga ka na yun nga karkararagak manong. Ngamin, kayat ko ti makakita matlaang. Diyak kayat ti agtalinad apulsak. Kasta ading ko. Di ka mapukawan itinamnama. Tauresyak. Amok ang makakita kan tumanen. Mamati ak unay ang makakita kan tumanen. Nakagiskwelahan, Mama. Ket agyaman na kada kayo kan ni Papa. Apay nagyaman ka ako nam, Donnie. Tada kayo tinagbalin adadakkel ko. Manangipatag kayo unay kan ni Papa. Donnie. Thank you, Mama. Anak ko, inarakop nakmat iti nakair-irot. Ipatpatag ka ngamin unay, Mama. Kat agyaman ak unay iti panang padakkel yu kanyak. Donnie. Ikarik nga ramidok ti amin para kanading ko ayasi. Kanayan nga ikararag ko asapay la kumatag sublimot lang ti sigod a kasasad dagiti matana. Ikarkararag ko dayta, Mama. Anak. Sige, Mama. Inna ko ni di pagkadalan. Ganad ka, anak ko. Diyos ko. Apaya ka so'y tinignak. Sumsumgarak.
Anya da ito'y mapaspasama kanya. Anya da ito'y akinadatatlag ang mapaspasama. Ya si anak, mangan ka nuan, subuan ka. Sana ka mabisin, mama. Anak, kanain kalatan na kasta, sipod. Sipod anya, mama. Apaya diyo ituloy ti kayat yung ibaga. Awan anak, di mon panunutan dyan na dakamat ko. Awan anyaman na, uray da kamato, mama. Ngamin, kanayon nga ibaga ni Manong Doni, asana karumbang ama pukawan itinamnama. Anak. Kunan ni Manong, awan imposible ka ni Jesus. Kat mamati ka ni Manong Doni, mama. Norma. Norma. Ne, Ricardo, apa yan? Anyat mapaspasamak ka. Papa? Ricardo, anyat mapaspasama. Apay akasta tilangam asimangpan. Nasayat, Norma. Itulod tapay niya si tayan datatan. At napatag apapanamta. Saan nga agpaiso na ito, Ricardo? Saan nga agpaiso? Gamday tatagpaiso, no? Awanan ni Tony. Karaman ka anak ta kadagitidak sanggasat na nairaman anak padumparan. Itinaawan na ni ti preno ti para pasahero at jeep iti bakit ti pagkatalam ka. Diyos ko, anyan na ito yan napasama. Apay ang napasamang tigas to. Apay, Diyos ko. Itay si Mang Punak dito sa talapaman nga inawagan to. Kinasarita na kadagos ti doktor. Imbaga na ti kritikal na sitwasyon ti anak ta. Kantikid daw na. Anya tikin daw na, Ricardo. Anya tikinin daw ni Doni. Dagiti mata na. Ibil na may iti adi na. Anya? Naitatagpay sunod na. Naitataginin daw ni Doni. Sakpayan na pukawan iti puot. Sigun iti doktor. Diyos ko. Di anak ko. Apa yan ang pasamak katigas to. Apa sumagmamanon nga aldaw tinapalabas. Sipod na itabon day di Doni. Nga maging kaita. May palapayag pailang kanya. Nagitinangag ko nga insawang na.
Saan ka mapukawan iti namnama ading? Jak itulok ba nagkabulsag? Agkararag ka, Yasi. Agpatulong tayo ti Diyos. Tayo ti tandaan na, mading. Nood na maaramidak. Aramidak. At nagsubli ti panagkitam. Ipatpatid ka unay. Kat nagbanag ka abulsag itag nanayon. Jak kayat. Itala mga biris ko. Nagising na imbaga na iti atin na. Pasimuta ang kaya mo nagijay. No, di anak ko. Thank you, Mama. Ipatpatid ka unay, Mama. Kat ang yaman ako unay di pa nang padakkalyo kanyak. Ikarik nga ramidag ti amin para kani ading ko ayasi. Kanayon ni kararag ko asapay la kuma. Tagsublimad lang iti sigod ti kasasaad iti matana. Ikarkararag ko dayta, Mama. Diyos ko. Diyak lang pag-arop. Anay diyay gaya mo ti mauni ang daway ang makasarita. Kan mariknak, ti panangarakop kanyak ni Doni. Diyak lang pag-arop. Isabot na gaya mo na idumdum at iriknak hindi. Isabot na gaya nga orayak na simgal. Apamon nga inarakop kan kinasarsaritan ak na hindi Doni. Naijay gaya mo ti maudi ang panagsarita mi. Naijay gaya man. Diyos ko. Muno anya ti marikriknak kadagidi akan ito manang Emmy. Naglalaok ti riknak, gapo iti kalaat nga ipupusay day di Doni nga ampun mi. Diyakon malagip, no kasano kabayag ang naglading itak, iti ipupusay day di Doni. Tilaangan malagip ko, kasla nagsubli ti limbong ti panunot ko, kastamot tan ti normal a panagtayag ti lubong ko, idi na isublin ti sigud alawag ti panagkita ni Yasi. Kalpasan ti panagbaligi ti naisayangkat nga operasyon kadagiti matana. Babaan kadagiti mata day di manong na Adoni. Naglalaok ti nariknak idi manang. Nang runa pa'y numalagip ko ti panagbalin ko anagubsang kani Doni. Kadagidi panawan asimmangbay kada kami ni Yasi nga anak mi. Apaman anaka-move on kami kadagijay apagteng, imay kami nagnaad dito'y Hawaii, kat adda kami dito'y nga aging gaita, kadwami ni Yasi nga anak mi, ken dagiti mata day di Doni, nga isuitan ti makagapo, no apay amaim-imatangan ni Yasi ti kinangayad ti lubong. Nabayagan day di apagteng manang,
ngam kayarigan na anabiit pa'y anapasamak para kanya. Takas iti nakon-akon, ison tinagserbi at tugot iti dana ti biyag ko. Agyaman akman ng Emmy iti panangiyornosyo iti surat ko. To'y pagayam mo, Norma. Norma, pagayam ko, wano manang Norma kunakmanlaangan kas panangraam ko ken ka. Aminado ak nga uray la sumsumgar kami, kabayatan nga ikikan mi iti biyag ti pakasaritaam. Nadagsen iti barukong, ngam inka gumaan mi nga inring pas, taamok ang makaibati daytoy iti adal kadagiti dumdumeg. Rumbang laang adiyo lipatan day di Doni, nga uray pay saan ang nagtaod iti mismo alasagyo. Tati panangipatag na kada kayo, kat naimpuswan, kan patsyak nga awan kaasping na. Alakastan pagayam ko, kat sapay lakumata na gustuam ti panang tadbiag mi iti padas, nga imbinglay dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris. Kadagiti tugot, iti danal tibiyag.